Komið sæl og velkomin í að norðan. Það er notalegur nóvember hjá okkur á N4 og hvað er nú notalegra heldur en fjárhús í nóvember. Við ætlum að byrja þáttinn á að koma hérna að Svertingsstöðum 2 í Eyjafjarðarsveit. Bændurnir Hákon og Þorbjörg og litla bóndakonan Agnes eru hérna bíða eftir okkur. Daginn! Daginn! Hvað segir þið gott? Bara fínt. Hvernig eru þið stemd? Það er nokkuð góð sko. Það er eitthvað komið inn hérna hjá okkur? Já, við erum komin hérna með hrúta og veturgamalt og lömb inn. Hvar eru hinnir? Þeir eru bara út á túni ennþá á beit. Við erum bíða eftir að fá rúnísmann þess að geta tekið þetta allt inn. Það er búið að ríja hérna hrútana hjá okkur. Þeir eru ekki eins svona voldugir, þeir eru búin að missa makkan. Nei, þeir minnka eins við að missa öllina. Það snýst alveg að það gefur gott heldur frekar en að halda einhverjum holdum sjálfur. Svo eru þeir nú voða ljúfir og góðir sko. Já, þeir eru ekkert óalega árásargjarnir eins og maður svona kannski ímynda sér stundum. Já, nei, og við reynum að hafa þau róleg. Við erum með börnin hérna og viljum hafa þá rólega og rólegt fé og svona. Já, það er hérna ansi löng svona, ræktunarsaga hérna. Þú er náttúrulega hvað, 4. ættliður hérna á bænum? Já, og það er búið að vera í skýrsluhald hérna síðan í Sauðfjárrækt síðan fyrir 1970 sko. Þannig að þetta eru ansi mörg ár. Hvað eru þið svona helst að leggja áherslu á í ræktuninni hér? Sko núna er það mest að fá sem flest kíló eftir ána á sem styðstum tíma. Það er að segja þau verði bara tilbúin í slátrun þegar þau koma fjalli. Já, ok. Og það er væntanlega allir farnir í það núna, það partí? Það er ansi misjafnt. En við viljum bara fá þau þroska mikil á fjalli. Þannig að við séum ekki með þau hér heim á túni langt fram eftir hausti. Já, þeir eru líka með 3 geitur, sé ég. Hvaða félagar eru þetta? Þetta er svona tilraunaverkefni. Sko, já, þetta byrjaði náttúrulega með því að börnin voru alltaf að horfa á Heiðu í sjónvarpinu og þeim langaði svo í geitur. Þannig að þau sjá fyrir sér að verða geitahirðar. Ég veit ekki alveg hvort það verður eins og í teiknimyndunum. En við ákváðum bara að pröfa þetta, sjá hvað verður úr þessu eða hvað við gerum. Byrjum nú rólega og vita hvort við fáum ekki kýðlinga. Ég held að þeir eiga að koma kannski í svona janúar, febrúar. Já. Ég ætla samt að við langar til að pröfa að kemba þær af því að við munum greiða þeim til þess að ná fiðun af þeim og þetta er náttúrulega ekkert mikið af þessum, 3 en fiðan er mjög verðmætt og það er tekið á móti henni, uppspuni sem er á Suðurlandi tekur á móti svona fiðu þannig mér langar allan til þess að pröfa það og ég hef svo enga reynslu með geitur en svoleiðis en maður lærir ekki nema að pröfa það sko. Nei, akkurat. En hvernig svona fyrstu kynni, eru þær svipaðar á kindurnar í svona geðslagi eða hvernig eru þær eiginlega? Nei, þær eru nú þeir eru svona meiri karakterar og svona meiri vælukjóa. Hvernig þá? Það er að emja bara við, ef bara nógu sé þrengt að þeim einhvers staðar, þá fara þær að emja bara alveg leið en drottningastælar í þeim? Já, smá svona. Já, það er rosalega svona virðinga þó að þær séu bara 2 huðnur og 1 hafur að önnur huðnan ræður sko yfir og þær sýna alveg hver er efstur, hver stjórnar. Þannig að, já, en við bara sjáum til hvernig það verða síðan, hvort við náum ekki að gera þær alveg gæfar og svoleiðis. Þannig að svona forvitnar hann en þær eru ekki orðnar alveg gæfar ennþá. Svo langar mig aðeins að spyrja ykkur út í fallegir hundarnir ykkar. Er þetta góðir smalahundar? Þetta eru alveg notaður hundar, svona þokkalega góðir. Þó þá við séum sjálfur frá. Ég myndi segja að það væri mjög góðir sko. Já. Hann er svo hógvær með það sko. Já, ég sá það. en þeir spara manni svo rosalega mikið sko. Þó að við séum, þó ég reyna að halda því fram stundum að ég sé létt á fæti. Þá hann mun léttar á fæti að þá er samt, maður næri ekkert að hlaupa fyrir fé svona. Þær verða bara rólegri, þær eru vanar hundunum og þá er þetta bara ekkert vesen. Það er bara að kunna að fara
hundarnir vita hvert þeir að fara og þá eru kindurna miklu þægari. Þær kindur sem eru vanar hundum eru miklu þægari. Hvað heitir þessi? Þetta er Lubba. Hverjir sjáum svona nafngiftir á bænum? Ég sé ekki aðalega ég, nema þegar Þórbergur fær að blöskra það sem ég er að skýra þá grípur hún stundum inn í. Nú þarftu eiginlega að koma með dæmi. Já, ég getum til dæmis tekið þennan hérna, þetta er hann Boris. Boris, já, virðulegt. Hann er undan Pútín og svo er hérna undan honum þessi hér, hann er undan Boris og hann heitir Clinton. Já. Og ég reyna að hafa hver að fætur öðru. Ég reyna að hafa dálítið svona þema í þessu og dætur til dæmis Boris eru Katajak og Tatser og Þetta er í oft svona línum, það er tekið hljóðfæralínur og fuglalínur og svona, þú veist, sem er undan sko. Svo var hann nú að hneykslast á elstu dóttur okkar sem skýrði gimbruna sína Regelsen, sem sagt hún átti 2 ær sem hétur Regína og Elsa og hún skeytti þessi saman í Regelsen og frú fyrir framann og hann var ekki hrifinn af því. Ég sagði að það var nú ekki allt frábært, ekki öll nöfnin verið frábær sem hann hafði fundið, en það heita allar skepnur hérna. Já, allar ær, allar kýr, allt. En þið eruð mitt líka aðalega kúabændur, er það ekki rétt hjá mér? Jú, við erum svona fyrst og fremst kúabændur, við erum með einhverjar 65 kýr. Kindurnar eru meira svona til þess að hafa eitthvað að gera á haustin. Já, einmitt. Já, við erum með 1 mjaltarþjón og þetta er svona fjöldinn sem passar fyrir hann. Við erum með fjós sem að nýtt sem náttúrulega ekki nýtt lengur, fjós sem að byggt hérna í hruninu, tekið í notkun í janúar 2008. Frábært. Já, en það er samt gengur bara mjög vel og kúabúskapurinn, það er líka löng saga, ræktunarsaga hérna með kýrnar og við tökum við mjög góðu búi af tengdaforeldrum mínum, foreldrum hans, sem hafa stundað hér góða ræktun og þannig að við erum svo sem bara reynum að halda því áfram og það er mjólka mjög vel hérna. Þannig að maður verður að vera ánægð með það sem maður gerir. Starfið þið eitthvað annað fyrir utan búskap? Nei, ég er kjötiðnaðarmaður og en hætti í því bara til þess að geta verið bara í búskapnum sko. Ég er lærður frjótæknis og hef svona aðeins gripið í það bara til þess að bjarga þeim ef við þurfum að komast í frí og svona. Já, svoleiðis. En annars erum við bara, enda þetta er fullt starf alveg að vera hér. Ansið mikið og fjölbreyttan búskap. Við erum að tala um kýr, við erum að tala um kindur, geitur og svo er það náttúrulega með nokkra hunda. Og er eitthvað fleiri? Nokkur hross. Ég rækst á hænur. Já, hænur. Og ég fæ ekki svín. Nei, ekki ennþá allavega. Viljið taka umræðina hérna? Nei, ég veit ekki hvort hann var að reyna því mig langaði geitur sko. Svo var hann alltaf nú að jákvæða að við skildum endilega fá okkur geitur. Ég veit ekki hvort það sé til þess að vega upp á móti hún langi í svínin sko. En sjáum til sko. Og svo eru náttúrulega 2 kettir og 1 kanína og págaukar og þannig að það er ýmislegt til hérna. Já, og hvað er mörg börn? 4. Okay. Þau eru 3 ára eða verða 4 ára og verða 6 ára og svo 9 ára og 11 ára. Og hvernig leggst svona veturinn í ykkur? Svo nokkuð í föstum skorðum yfir veturinn. Já, en það er náttúrulega fyrir að líða fengitíð hjá sauðfénu. Þannig að við förum að setja, ekki alveg strax, en við erum svona fann að leggja drög að því, undirbúa fyrir að því að við samstillum allt féð hérna, þannig að það beri allar bara á samtíma. Já, það býtur að þægilega. Já, að því að við erum með svo mikið annað, eða öll jarðvinnsla á vorin og þetta auðveldar vinnuna og svo bara búum við líka vel að hafa foreldrar hans og systur hans sem koma og eru með okkur hérna í sauðburði. Og það er náttúrulega alveg ómetanlegt, en þau kannski geta ekki tekið sér frí í vinnu yfir 3 vikur, að þau hafa reynt að taka sér frí í viku og það hefur reynt að sauðburðin sé bara í viku. Svona, það gengur ekki alltaf, en við erum að reyna það. Veðrið spila svo inn í. Þegar það er gott veður og kemur svo út, þá er þetta dásamlegt. En þegar það kemur hríð eða eitthvað og maður er með allt hérna inni lengi, þá er þetta náttúrulega bara orðið mjög erfitt. Eða svona, þetta er þyngra. Já.
en alltaf jafn skemmtilegt, Já. mjög skemmtilegt. Agnes, hvað eru uppáhaldsdýrin þín á bænum? Hestar og hundar. Okay. Hvað finnst þið skemmtilegast? Finnst þér sauðburðurinn eða hvað finnst þér? Sauðburðinn. Ertu góð í að taka á móti lömbum? Hvað tókstu á móti mörgum núna í vor? Manstu það? Er gaman að búa í sveit? Heyrðu, ég ætla nú ekki að trufla ykkur endilega lengur, ég hugsa að það hefur nóg að gera, en bara takk kærlega fyrir heimboðið og spjallið. Já, bara takk hérlega fyrir að koma. Kominu. Bara gangi ykkur vel. Takk.